Уӕ хорз нӕ знаг телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Дарддӕр кӕнӕм 2008 азы хӕсты хроникӕ. Ӕвддӕс азы размӕ, ӕвдӕм августы уавӕр карзӕй-карздӕр кодта. 2008 азы хъайтардзинад ӕвдыстой дохтыртӕ дӕр. Уыдон сарӕзтой 300 операцийы онг. Байгом ног театралон сезон. Фыццаг спектаклы ӕвдыст цӕудзӕн 2008 азы хӕсты темӕйыл. Ӕвддӕс азы размӕ ӕвдӕм августы уавӕр бӕрӕг фӕкарздӕр. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕмӕй бӕрӕгӕй-бӕрӕгдӕр уыд, Гуырдзыстон кӕй хъавы Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбабырсынмӕ. Уыцы хсӕв историмӕ бацыд куыд хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн, афтӕ. Райдыдта фондзбонон хӕст. Ӕвдӕм августы Гуырдзыстоны ӕфсад дарддӕр дӕр егъау калиброн артиллери ӕхстой ирон хъӕуты. Дменисы хъӕуы фӕстӕ тахстыты бын фесты Сарабукы, Сатихъары ӕмӕ Хелцуайы хъӕутӕ ӕмӕ Цхинвалы хуссар хай. Ӕхстой сӕ Ереды хъӕуӕй. Дменисы хъӕуы бӕстыхӕйттӕн сӕ 2% ныпырх. Цӕрджытӕ сӕхи ӕмбӕхстой ныккӕндты. Уымӕ гӕсгӕ фадат нӕ уыд, зиӕнттӕ цас сты, уый сбӕлвырд кӕнынӕн. Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады пресс-службӕйы хъусынгӕнинӕгтӕм гӕсгӕ Дменисы хъӕуы ӕрдӕм цыдысты Гуырдзыстоны гарзджын тыхты уӕлӕмхас дӕлхӕйттӕ. Хъӕуты ӕрдӕм ӕхстой Никоз ӕмӕ Эргнеты ӕрдӕгӕй, Хелцуамӕ та Мерет ӕмӕ Дисеуы хъӕутӕй. Цхинвалы ӕхстытӕ нӕ сабыр кодтой ӕнӕхъӕн ӕхсӕв. Ӕхстыты фӕстиуӕгӕн рынчындонмӕ ластой цӕфты. Хуссар Ирыстоны территоримӕ Гуырдзыстоны ӕфсӕддон дӕлхӕйтты ӕхсӕвыгон ӕхстыты фӕстиуӕгӕн горӕты соматикон рынчындонмӕ оперативонӕй баластой 18 цӕфы Цхинвалы ӕмӕ Знауыры районтӕй. Ноджы ма 11 адӕймаджы рынчындонмӕ бахаудтой уӕззау цӕфтимӕ. Фӕстӕдӕр ма фехъусын чындӕуыд, зӕгъгӕ, Знауыры районӕй соматикон рынчындонмӕ раласынц ноджыдӕр ӕхсӕз цӕф адӕймаджы. Уыцы бон ма изӕрырдӕм Цхинвалы районы Къостайы хъӕумӕ ӕхстыты фӕмард дыууӕ сабыр цӕрӕджы ӕмӕ цалдӕр та фӕцӕф сты нӕмгуыты схъистӕй. Цы уавӕр сывзӕрд, уый фӕстиуӕгӕн фидауынгӕнӕг контингенты ӕрдӕгӕй хъусдард рӕстӕгмӕ нал цыд. Фидауынгӕнӕг контингентты нымӕц сывзӕргӕ уавӕры рӕстӕджы бӕрӕг куыд, уымӕ гӕсгӕ фаг нӕ уавӕрмӕ хъус дарынӕн. Ӕз нымайын, ахӕм рӕстӕг кӕй ралӕууыд, уый фӕстиуӕгӕн рахӕссын кӕй хъӕуы фӕндон уӕрӕсейаг фидауынгӕнӕн контингенты нымӕц фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл. Банысан кодта йӕ интервьюйы гуырдзиаг-ирон конфликты зонӕйы ӕмхӕццӕ тыхты командӕгӕнӕг Марат Кулахметов. Ӕвдӕм августы информацион агентадты фӕрстыл фӕстаг ӕрмӕг уыд Гуырдзыстоны гарзджын тыхтӕ Цхинвалмӕ бырсын кӕй райдыдтой, уый фӕдыл. Гуырдзыстоны артиллери ӕхсыр райдыдта фынӕй горӕт ӕмӕхст кӕныны реактивон системӕ «Град» ӕмӕ ӕндӕр егъаукалиброн ӕхсӕнгӕрзтӕ ӕхстой Хуссар Ирыстонмӕ Гурӕй. Нӕмгуытӕн сӕ фылдӕр хӕлдысты горӕты центры. Плитиана Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». 2008 азы та стыр хъайтардзинад ӕвдыстой медиктӕ дӕр. Уыдон сӕ уавӕртӕ сӕ куыд амыдтой, афтӕ ӕппӕт дӕр арӕзтой чи фӕцӕф, уыдон аирвӕзын кӕныныл. Сӕ арӕхстджын архайды фӕрцы сӕрӕгасӕй баззадысты бирӕ цӕфтӕ. Дохтыртӕ дӕр хорз хъуыды кӕнынц уыцы уӕззау бонтӕ. 2008 августы хӕсты рӕстӕджы дохтыртӕ стыр хайбавӕрд бахастой ӕмбӕстӕгты аирвӕзын кӕныны хъуыддагмӕ. Ӕнӕуавӕртӕй хос кодтой, рынчындонмӕ чи бахауд, уыцы цӕфтӕн. Фыццаг цӕфты рынчындонмӕ ласын райдыдтой августы мӕйы райдианы. Уавӕр кодта карздӕр ӕмӕ уӕд дохтыртӕ сфӕнд кодтой бригадӕтӕ саразын ӕмӕ суткӕгай радгӕ скусын. Дохтыр-онколог Григорий Кулиджанов хорз хъуыды кӕны уыцы бонты цаутӕ. 7 числа бригада уже заступила на дежурство. Бригада, в которой я участвовал, мы должны были заступить 8 числа. Вот. Ну, помните, какое было напряжение. Раненых практически первые часы не было. И не было не потому, что их не было как таковых. Их невозможно было доставить в приемное отделение больницы. Начали собираться наши доктора цхинвальские, которые были в отпуске. Костя Чибиров, он в Питере работал. Костя Гагиев, он работает сейчас в Беслане кардиохирургом. Томас Джикаев. Ну, собрались ребята. Да, был детский травматолог из Владикавказской детской больницы. Алик. Ну, все работали вот так. Рынчындоны ӕхстой иудадзыг ӕмӕ системӕ Град-ы нӕмыг бӕстыхайы дыккаг уӕладзыгмӕ куы бахауд, уӕд сынтӕджытӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медикаменттӕ ныккӕндмӕ ныххастой. Ныккӕнды уавӕртӕ нӕ уыд, фӕлӕ дохтыртӕ сӕхӕдӕг бафснайдтой ӕмӕ операцитӕ аразын райдыдтой хуымӕтӕг стъолтыл, парафин цырӕгъты ӕмӕ фонарты рухсмӕ. Нӕ дзы уыд ӕгӕрыстӕмӕй дон дӕр, банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕвзӕр уавӕртӕм нӕ кӕсгӕйӕ, иунӕг адӕймаг дӕр операцийы фӕстиуӕгӕн нӕ февзӕрдӕр кӕнӕ амард. Уӕд арӕзт ӕрцыд 300 операцийы бӕрц. Дохтырты бригадӕтӕ уавӕр хынцгӕйӕ ӕппынӕдзухӕй уыдысты сӕ куысты уӕлхъус. Я лично первую операцию сделал в коридоре. Уже 8 числа наши доктора, даже которые жили на Гафезе, смогли сюда подойти. Четверо врачей, вот четверо врачей, до сегодняшнего дня не дожили. Это Айвар Багратович Бестаев, это Савелий Гаврилович Бязеров, это Сергей Схавребов Сергей Дмитриевич и Лева наш. Григорий Гулиджанов рымысыд ӕхстытӕй стыр саукуыдз куыд фӕтарст ӕмӕ рынчындонмӕ балидзгӕйӕ операцион стъолы бын куыд бабырыд ӕмӕ уырдыгӕй куыд нал куымдта ӕддӕмӕ, уый. В подвале было полно собак. И была одна вот черная собака, которая вот залезла вот под этот импровизированный операционный стол. Ее невозможно было оттуда выгнать. Невозможно. Вот сколько я оперировал за этим столом, эта собака сидела там. Как только вошли российские вооруженные силы, собака исчезла. Знаете, как это смех сквозь слезы называется. Оперировали мы военнослужащего 4-й базы российских. И санитарка рядом в комнате, я говорю, Аза, давай, он же больной уже на столе, наркоз, сейчас, сейчас иду, иду, фацам, фацам. Так. Ну, мы начали работать, эту собаку отгоняем. Все, ее нет, санитарки нашей. Я зашел повторно, она сидит, вот, больной за ногу его вот так вот обняла и спит. Я говорю, Аза, Рашу, о, фацам, фацам, фацам. Она видит, оказывается, во сне, что она работает. Вот такая была ситуация. Был период, когда числа 9 это было, закончился новокаин. Вот нечем наркоз, да, он идет, а вот мелкие вот эти обезболивать нечем. И у нас здесь был парень из Абхазии, он фармацевт. Я не знаю, как и что, он исчез, и на следующий день с большими коробками новокаина появился. Григорий Гулиджанов бузныджы ныхӕстӕ загъта, уӕд рӕстӕджы кӕрӕдзийы фарсмӕ чи балӕууыд ӕмӕ иумӕ чи куыста, уыцы дохтыртӕн. Уыцы тӕссаг бонтӕн ӕрымысӕн нӕй ӕнӕцӕссыгтӕй ӕмӕ ӕнӕзӕрдӕрыстӕй. Я считаю, что мои коллеги совершили подвиг тогда. Не дай бог, чтобы пришлось еще когда-нибудь вот такие подвиги совершать. Но всем огромное спасибо. Хӕст куы фӕцис, уӕд уый фӕстӕ Цӕгат Ирыстонӕй ӕрцыдысты тагъд ӕххуысы машинӕтӕ ӕмӕ дохтыртӕ рынчынты арвыстой Дзӕуджыхъӕумӕ. Оттаты Алена Коцты Аида, Тата Таксана, информацион рауагъд абон. Хӕсты рӕстӕджы хъайтардзинад ӕвдыстой зынгхуыссынгӕнджытӕ дӕр, сӕ удӕн тӕссаг уавӕртӕ цыдысты ӕххуысмӕ-иу сӕм кӕнӕ фӕдзырдтой уырдӕм. Уый нӕ, фӕлӕ ма иу хатт рынчындонмӕ дӕр фӕхӕццӕ кодтой знаджы нӕмыгӕй чи фӕцӕф, уыдоны. Дыууӕ министӕм азы августы хӕсты рӕстӕджы зынгсивӕрзтыты ныхмӕ службӕйы кусджытӕ дӕр не рурӕдтой сӕ куыст. Ӕппынӕдзухӕй ӕхстыты фӕстиуӕгӕн сыгъдысты хӕдзӕрттӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕстыхӕйттӕ. Уӕды рӕстӕджы зынгхуыссынгӕнджытӕ дӕлхай уыд мидхъуыддӕгты министрады дӕлбар ӕмӕ йын къухдариуӕгад кодта Алан Захаров. Уый ӕрымысыд, зӕгъгӕ, ӕвдӕм августы куыстмӕ цӕугӕ хъуыды дӕр нӕ кодтой, хӕс сӕ куысты бынаты кӕй ӕрӕййафдзӕн, ууыл. Ӕххуысмӕ сӕм фыццаг бадзырдтой Цхинвалы районӕй, уым нӕмгуытӕй ссыгъд быдыр. Пожарный машинӕтӕ разӕр нӕ фӕстӕ кодтам, мӕ махта гражданский машинӕмӕ цӕуын хъахъхъӕдтам. Нӕхуыдтӕг дӕр мигӕнтимӕ. Стӕй уже райдыдтой алырдыгӕй дӕр суженмӕ. Нӕ бон кӕдӕмдӕриддӕр уыдис, цавӕр бонӕй уыдысты иуылдӕр ӕдде. Мигӕнӕнтӕ не ккой, афтӕмӕй та кодтам кусгӕ. Ӕстӕм августы райсомӕй зынгхуыссынгӕнджытӕм дзурын райдыдтой арӕхдӕр ӕмӕ сӕ бахъуыд ӕхстыты бын судзгӕ хӕдзӕртты хуыссын кӕнын. Цъунар уже хӕзар сыгъди, дыккаг визов хави урдӕм ашыдыстӕм. Мӕ уым сылгоймаг хӕдзары уыди, афтӕмӕй снаряд ӕрхаудта мӕ йын йӕ къах аскъуыдта. Райстам ӕй, фӕлӕ йӕ къах рӕбыныл ахаудта хӕдзары мидӕг. Мӕ туг фесӕфта. Нӕ бон ӕй нал сси фервӕзын кӕнын. Хӕдзар дӕр ахуыссын кодтам, фӕлӕ нур ашыдысты ардыгӕй, стӕй уже байдыдтой ам горӕты ӕнӕхъӕнӕй иуылдӕр. Цоциты Азӕмӕт дыууӕ министӕм азы уыд зынгсивӕрзтыты ныхмӕ службӕйы управленийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг. Уый радзырдта, зӕгъгӕ, кусджытӕ се ппӕт дӕр уыдон нымӕцы сылгоймӕгтӕ диспетчертӕ дӕр уыдысты сӕ куысты бынӕтты ӕмӕ уыдон дзырдтой телефонтӕ ӕххуысы фӕдыл сӕм чи хатыд, уыдонмӕ. Уыцы рӕстӕджы нӕм практически цыппар диспетчеры, постоянный диспетчертӕ, ну, горӕт Сибирская уыдон, цыппар ӕрвыста сран. Цӕй Тасойты Нора, Яралова Нона, Илона Богатай ӕмӕ начальничествен дӕр йӕ ус, нӕхимӕ куыста, руководство офицер дӕр иууылдӕр амадысты. Сашӕнӕн уым бирӕ уӕд. Хӕста хӕстӕг Ирыстоны восьмой год. Раст нӕ куы зӕгъон, иу адӕймагӕй дӕр афтӕ мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕн йӕхи фӕсайдта кӕннод певӕд нӕ кодта. Алчидӕр уыди сӕттӕ, алкӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Кӕрӕдзи фарсмӕ уыдыстӕм, алчидӕр ӕриза сӕвджӕн, ды лӕуу, ды узноныддӕр, дӕ боныдтӕ, ирынтӕ иннӕ. Зынгхуыссынгӕнӕн машинӕтӕ се ппӕт дӕр хайад истой ӕрмӕст зынгсивӕрзтытӕ хуыссын кӕнын нӕ, фӕлӕ ма кодтой ӕндӕр ӕххуыс дӕр. Тагъд ӕххуысы службӕимӕ иумӕ цӕфты ластой медицинон уагдӕттӕм. Хуымӕтӕджы дӕр кодтой адӕм, чи больницӕмӕ, чи кӕдӕм. Нӕхуӕдтӕг мын алкӕдӕр вокзалӕй салдатимӕ ластам больницӕмӕ, собственный машинӕтӕ, частный машинӕтӕ имею в виду. Вот ӕцӕгӕн ӕрмӕст мах нӕ, фӕлӕ алчидӕр афтӕ архайдта. Ам чи уыд рӕстӕджы, иууылдӕр иугъуызон архайдтой, сӕххуыс кӕной кӕрӕдзийӕ куыд фӕлӕууой знаджы ныхмӕ. Дӕсӕны бон бирӕ ус лӕппутӕн иууылдӕр хистӕрӕй-кӕстӕрмӕ балӕудзысты фӕрсӕй-фӕрстӕм. Фӕсхӕст горӕт инфраструктурӕ уыд хӕлд ӕмӕ нуазыны дон нӕ уыд, уӕд зынгхуыссынгӕнджытӕ цӕрджытӕн цистернаты ластой дон. Цистернатӕ ныхсадтам мӕ сменӕй чибӕрс визовтӕй нӕмӕ дон кӕдӕм хъуыди ласын мӕ нӕ нӕ успевать кодтам мӕ хаттӕй мӕхуыдтӕг дӕр сбадтӕн боецимӕ рулыл мӕ дон аластам мӕ адӕмӕн дон уӕрстам. Августы фондзбонон хӕсты уыдонӕн сӕ бон ссис бирӕ хӕдзӕртты зынгӕй байсын ӕмӕ сӕ ныр алкӕй дӕр ныфс ис, Хуссар Ирыстон ахӕм трагикон цаутыл фидӕны кӕй никуал сымбӕлдзӕн, уымӕй. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Ӕрсойты Заремӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ абон дыууын дыууӕ сахатыл Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджыты мемориалон комплексы раз уагъд ӕрцӕудзӕн августы хӕсты амӕттӕгты рухс номыл мысӕн акци. Абон Цхинвалы фӕстаг хӕрзбон дзырдтой Бестауты Зауыр ӕмӕ Гуыбеты Маратӕн. Хъайтартӕ фӕмардысты иумӕ ӕртынӕм июны сӕрмагонд хӕстон операцийы сӕ хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ. Фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ сӕм ӕрбацыдысты сӕ хиуӕттӕ, ӕмгӕрттӕ ӕмӕ республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы къухдариуӕгадӕй. Ӕртынӕм июлы сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы сӕ хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ фӕмардысты Хуссар Ирыстоны дыууӕ цӕрӕджы. Абон фӕстаг хӕрзбон дзырдтой хицӕн диверсион развӕлдсгарӕн къорд Аланийы хӕстонтӕ Гуыбеты Марат ӕмӕ Бестауты Зауырӕн. Хъайтарты се нусон бынатмӕ афӕндараст кӕнынмӕ ӕрбацыдысты сӕ хиуӕттӕ, се мгӕрттӕ, се службӕгӕнджытӕ, республикӕйы уӕлдӕр къухдариуӕгад, Президент Гаглойты Алан, парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ ӕндӕр официалон гоймӕгтӕ. Бестауты Зауыр ӕппӕт йӕ цард арвыста йӕ райгуырӕн Цхинвалы. Ахуыр кодта дуадӕсӕм астӕуккаг скъолайы. Кастӕй куы фӕцис, уӕд службӕ кодта Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты рӕнхъыты ӕмӕ уый фӕстӕ та кусын райдыдта мидхъуыддӕгты министрады структурӕты тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорды. Райгуырдис Хуссар Ирыстоны мӕ ныхасы сыхбӕсты. Мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ хъомыл кодта, куыд хуыздӕр хъӕбултӕй сӕ иу, афтӕ нымад цыди сыхбӕсты дӕр, мыггагы хсӕн, мӕнӕ Ирыстоны дӕр. Ӕгъдауджын, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ фӕлмӕнзӕрдӕ, ахӕмӕй бахъуыды кодтой Зауыры, чи йӕ зыдта, уыдон се ппӕт дӕр. Уый кӕддӕриддӕр ныфс ӕмӕ ӕххуыс уыд ӕрмӕст йӕхиуӕттӕн нӕ, фӕлӕ ма сыхӕгтӕн дӕр. Сом 08 08 08 ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ мӕнӕ Хуссар Ирыстоны куы рцыди, уӕд саби уӕвгӕйӕ бахъуыды кодта алы хъуыддаг дӕр. Куыд уӕззау хъуыддаджы бахаудта мӕнӕ нӕ Ирыстон хуссарварс, уый. Мӕ йӕ зӕрдыл бадардта хӕусы хъуыддӕгтӕ иууылдӕр. Мӕ мӕнӕ Донбассы зӕххыл уӕззау хъуыддӕгтӕ куы райдыдтой, уӕд йӕхицӕн бынат нал ардта. Мӕнӕ хӕрзӕрӕджы загъта, зӕгъгӕ, мӕ мад, мӕ ныййарӕг мад, бахатыр кӕн, фӕлӕ нал и фӕстӕмӕ лӕууӕн, уымӕн ӕмӕ дам ме мбӕлттӕ уым сты, мӕ дам ӕз дӕр къамосы мӕ сӕ фарсмӕ балӕуун. Мӕнӕ фӕсӕвӕги хӕрзгӕцӕлеттӕ ма джинӕ фӕси хъыгагӕн, ме мӕнӕ унӕм суавӕрдӕм бафтыд ӕви. Хӕстонӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты хицӕн диверсион развӕлдсгарӕн къорд Алани-йы хӕстонтӕ. Бирӕтӕ сӕ ӕрцыдысты сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйӕ, цӕмӕй сӕ хӕстон ӕмгӕртты афӕндараст кӕной се нусон бынатмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ, Бестауты Зауыр йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Бестауты Зауырыл цыд 32 азы, сидзӕрӕй баззад йӕ чызг. Абон ма фӕстаг хӕрзбон дзырдтой Гуыбеты Маратӕн дӕр. Ӕмбӕстагон панихидӕ уагъд ӕрцыд, Марат кӕм цард, уыцы бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы кӕрты. Гуыбеты Маратӕн хӕст йӕ фӕсномыг уыд ирон. 12 азы фӕкуыста мидхъуыддӕгты органты. Фылдӕр рӕстӕг та службӕ кодта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды. Уырдӕм службӕ кӕнынмӕ бацыд хӕрз ӕвзонг лӕппуйӕ. Фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ алкӕмӕн дӕр ссис ӕввахс хӕлар, банысан кодта йӕ ӕмслужбӕгӕнджытӕй сӕ иу Фыдохы Митъинджы. Марат Шалмайы Сфилмана Шириадмӕ 12 аз фӕкуыста, уымӕн 12 азы 12 бон нӕу, нӕдӕр 12 мӕй. 12 азы ӕвзонг лӕппуйӕ басти уырдӕм, мӕ не хсарӕзти. Йӕхи нын бауарзын кодта, йӕ не мбӕрста. Мӕнӕ нӕм Ирын бахъарыдис ӕмӕ уарзын кодта хи. Куы нӕ ныууагъта. Ахӕм лӕппу уыди, кӕсы лӕппуйӕн. Дӕ фарсмӕ балӕууид, дӕ гӕмбал, сӕгӕфсӕмӕнӕн. Марат рухсаг у, кӕнон зонд никуы. Хӕстӕджытӕ ӕмӕ сыхӕгты номӕй раныхас кодта Гӕбӕраты Хасан. Уый ӕрдзырдта Мараты сабидугыл барадхъахъхъӕнӕг органтӕ службӕйы ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцимӕ барвӕндӕй ацӕуын кӕй сфӕнд кодта, уыдӕтты фӕдыл. Йӕ ахуыр фӕсимӕ бацыдис службӕ кӕнынмӕ органтӕм. Уымыты службӕ кодта. Йӕхи ӕгъдауджын дардта, уыдон сыгъта, куыста. Дардта ссыдис мӕнӕ йӕхӕдӕг уынут. Сфӕндыдис сӕ афтӕ йӕхи зондӕй басайын мӕ мӕнӕ йӕхӕдӕг тынг ӕрхаста йӕ хиӕдтӕн, йӕ сордынбонӕн, йӕ хъӕбултӕ. Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ, Гуыбеты Марат йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Хъайтарӕн баззад дыууӕ сывӕллоны. Сӕрмагонд хӕстон операцийы Уӕрӕсейы национ цымыдистӕ хъахъхъӕныны фӕдыл сӕ хӕстӕ ӕххӕстгӕнгӕ нӕ хӕстонтӕ ӕвдисынц ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Хъыгагӕн, хӕст хӕст у ӕмӕ алы ӕдзард хӕстон дӕр стыр зиан у нӕ адӕмӕн. Ӕмӕ сӕ алчидӕр нӕ зӕрдӕйы баззайдзӕн, куыд ӕцӕг хъӕбатырдзинады цӕвиттон ӕмӕ дуне фашизмӕй сӕрибаргӕнӕг, афтӕ. Паддзахадон драмон театры байгом ног театралон сезон. Уӕм сӕрмагонд бынат бацахсдзысты 2008 азы цауты фӕдыл спектакльтӕ. Театры директоры хӕстӕххӕстгӕнӕг Мамиты Григорий куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ма театр ауадздзӕн хӕрзаудӕн акци. Къорд равдыстӕй цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕной, уыдон арвитдзысты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн. Паддзахадон драмон театры байгом ног сезон. Директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Мамиты Григорий ӕрдзырдта ӕввахс рӕстӕджы сӕ зӕрды саразын цы ис, уыдӕттыл. Фыццаг ӕвдыст цӕудзӕн 2008 азы ӕстӕм августы хӕстон трагикон цауты фӕдыл спектакль. Театры директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ хӕсты темӕ ахсджиаг бынат ахсы театры репертуары, кӕцытӕ ӕвӕрд цӕуынц хотыхджын конфликты историон ӕмӕ социалон фӕстиуджытыл ахъуыды кӕныны нысанӕн. Ашы дыууӕ боны сты Ирыстон адӕмӕн уӕззау бонтӕ, театр дӕр ӕмбары, зонӕм ӕй, ӕмӕ ӕстӕм августмӕ спектакль сӕвӕрдтам, цӕмӕй йӕ равдисӕм адӕмӕн хӕсты бынӕр. Уыцы спектакль сӕвӕр, ног спектакль уымӕн ӕрӕджы уыдис премьера, иннӕ сезоны кӕрон уыдис Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕстыл сӕвӕ. Ашы бонтӕ дӕр сты нӕ Фыдыбӕстӕйы хӕсты хабӕрттӕ. Театры сӕ зӕрды ис классикон драматургийӕ спайда кӕнын дӕр, цӕмӕй кӕрӕдзийыл абарой ивгъуыд ӕмӕ абоны дуг, хӕсты ӕмӕ сабырады темӕтӕ куыд иу кӕнынц, уый банысан кӕныны нысанӕн. Ног театралон сезоны ӕвдыст цӕудзысты куыд ног спектакльтӕ, афтӕ сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ чи цӕуы, ахӕмтӕ дӕр. Хӕрзаудӕн спектаклы хуызы аразӕм, уыдон та сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыдонӕн цӕмӕй уыцы хсӕй фӕрӕзтӕ истӕмӕй сӕм фӕкӕсӕм. Хорз уаид, цӕмӕй сӕм уырдӕм концерты дӕр ласӕм, патриотикон зарджытӕ сын акӕнӕм, уым афтӕ стыр фыдыбӕсты хӕстӕр афтӕ уыдис. Уый дӕр ис нӕ пъланы. Фӕлӕ уал мӕнӕ цы не спектакль равдисдзыстӕм, адӕммӕ курӕг дӕн, цӕмӕй ӕрбацӕуой. Хорз спектакль у. Сӕвынчӕм адӕм, фӕлӕ ноджы фылдӕр сӕмӕй уышы фӕрӕзтӕ мах иууылдӕр. Алчиджы ахӕм хуызы билеты аргъы хуызы йӕ хайбавӕрд уыдженис, уымӕн дӕр ашы сӕрмагонд хӕстон операцийӕ. Мамиты Григорийы ныхӕстӕм гӕсгӕ театр фӕнд кӕны хӕрзаудӕн ӕххуысы нысанӕн цалдӕр спектаклы равдисын. Цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд уой, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн. Банысангонд куыд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ ацы хъӕппӕрисы нысан у, фронты раззаг хаххыл чи хӕцы, уыдонӕн куыд материалон, афтӕ моралон ӕххуыс дӕр бакӕнын. Мамиты Григорий банысан кодта, зӕгъгӕ, театры сӕ хӕсыл нымайынц, иумиаг хъуыддагмӕ сӕ хайбавӕрд бахӕссынӕн ӕмӕ йӕ ныфс ис сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ сӕ фарсмӕ активонӕй кӕй балӕудзысты, уымӕй дӕр. Организатортӕ сидынц ацы хъӕппӕрисмӕ куыдфӕнды цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр цӕмӕй хайбавӕрд бахӕссой, бӕстӕйы цымыдистӕ чи хъахъхъӕны, уыдоны фарс балӕууынмӕ. Акцийы фӕлгӕтты ӕвдыст ӕрцӕудзысты спектакльтӕ, цъил, сау нымӕт ӕмӕ ӕндӕртӕ. Стӕй нӕм ис ӕндӕр спектакльтӕ, уӕдӕ комедитӕ дӕр нӕм ис, мюзиклтӕ дӕр ис. Ӕмӕ нӕм нырма августы сӕвӕрдтам уыцы спектакльтӕ нӕ социалон хызӕгты гӕнӕн ис фенын, афишӕтыл сты, алкуыдӕр сӕ сӕвӕрдтам, кӕй цымыдис кӕны, уый ӕнцонӕй ссарджын ис. Мамиты Григорийы ныхӕстӕм гӕсгӕ театры репертуармӕ куыд классикон, афтӕ нырыккон уацмыстӕ дӕр бахӕссын ахсджиаг хай у театры размӕдзыдӕн, кӕцыйы нысан у сценӕмӕкӕсджыты хицӕнгъуыз домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынӕн ӕмӕ сӕ иумиаг сисгӕ театралон аивадмӕ бацымыдис кӕнын. Уыимӕ иумӕ ма сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы спектакльтӕ сӕвӕрыны гъӕдмӕ ӕмӕ курдиатджын режиссерты ӕмӕ актерты ӕрхонынмӕ. Уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг у сезоны спектакльтӕ ӕнтыстджынӕй ӕвдисыны бындур. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстойнаг тренер Мулдарты Алексейы къухдариуӕгадӕй Луганскы футболон командӕ «Заря» ахызт Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты Кубокы финалмӕ. Уый фӕрцы ныр командӕ бар райста ног сезоны дыккаг дивизионы хайад райсынӕн. Кубокы финалы «Заря» фембӕлдзӕн станицӕ Динскаяйы командӕ ПСК-имӕ. Финал уыдзӕн дыууӕ хъазтӕй. Фыццаг уыдзӕн 12 августы, дыккаг та 11 августы. Луганскы «Заря»-йы сӕйраг тренерӕй Мулдарты Алексей нысангонд ӕрцыд сӕрды райдианы. Уый нӕ телеканалӕн радзырдта бузныг кӕй у, Хуссар Ирыстонаг спортуарзджытӕй дӕр сӕ хъус кӕй дарынц йӕ командӕйы архайдмӕ, уый тыххӕй. Выиграли очень уверенно, там сыграли 1-1, а ответно уже 5-0 выиграли. И вышли в финал Кубка Южного федерального округа. Сейчас у нас финал тоже из двух игр с Краснодарским краем. И думаю, сейчас мы хорошо подготовимся и сыграем тоже достойно. Хочу поблагодарить болельщиков наших и хочу еще поблагодарить болельщиков из моего родного города Цхинвал. Вот я их поддержку тоже чувствую. Постоянно мне звонят, поздравляют, вот когда мы выигрываем игры. И огромное им спасибо. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст. Знауыры районы бонӕй 31 градусы, ӕхсӕвы та 21. Рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 2, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 11, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы бонӕй 32 градусы, ӕхсӕвы та 22. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 32 градусы, ӕхсӕвы та 22, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.